Hi guys, இன்னைக்கு நம்ம some sounds with words பார்க்க போறோம். Look and say. So this card has a E letter. E letter sound என்ன guess பண்ண முடியுதா? E letter sound A. A egg. Egg. Next word elephant. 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 Read aloud. A crow and an egg. A crow and an egg. My box. The ant. This is an elephant. This is an elephant. So this in the card letter sound E letter sound A. A egg. Egg. So this card has a F letter sound. F letter sound is F. F. F a in fan. Box. F e fish. Fish. Fix. Read aloud. My balloon and my ball. A fox and a fish. A cup and a clock. This is my chair. So F letter sound is F. F. F a in fan. F a x fox. F e is fish. Fix. Next U letter. U letter has two sound. U letter வந்து ரெண்டு சவுண்ட் இருக்கு. இதில் வந்து அ சவுண்டு, இன்னொன்று மெயின் சவுண்டு ஊ சவுண்டு இருக்குது. இதில் ஆ சவுண்டு மட்டும் தான் யூஸ் பண்ணிக்கலாம். அ இம்ப்ரல்லா. அம்ப்ரல்லா. அப். ரீட் அலோட். ஸோ யூ சவுண்டு வந்து அ, இன்னொரு சவுண்டு ஊ சவுண்டு இருக்குது. ஸோ அம்ப்ரல்லா அப். A leaf on a tree. A mug and a bug. Bugனா வண்டு, உங்களுக்கு தெரியும். It is an umbrella. I see the sun. ஸோ நீங்கள் இந்த கார்டு பார்த்து பிக்சர் பார்த்து நீங்கள் அந்த வேர்டை ஐடென்டிஃபை பண்ணி ப்ராக்டிஸ் பண்ணலாம். தேங்க்யூ.